Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Taibesi hodi halo observasaun direta kona prosesu reabilitasaun estrada ne'ebé implementa husi kompañia Montana Diak. Maluk sira, hanesan ita hotu akompaña iha semana hirak liubá, governu liuhusi Ministériu Obra Públika hamutuk ho Primeiru-Ministru halo ona despeju administrativu ba komunidade sira hela iha área Taibesi nian, no mós konsege tesi hali hun lubuk ida, ho objetivu atu halo reabilitasaun ba estrada iha área Taibesi nian. Liuliu iha área Ponte My Friend to'o iha Pura Taibesi, Dili. Tanba durante ne'e fó impaktu maka'as ba engarrafamentu. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé ha'u sei halo ho enjeñeiru kompañia Montana Diak ne'ebé daudaun ne'e implementa hela projetu reabilitasaun estrada iha fatin ida-ne'e, no to'o oras ne'e atinje ona pursentu hira. Señór José, bele esplika uitoan kona-ba prosesu reabilitasaun estrada iha área Ponte My Friend to'o iha Pura Taibesi, Dili. Hafoin governu iha semana rua liubá halo despeju administrativu no konsege tesi hali hun lubuk ida iha ne'e. Sin, projetu ne'e tuir ami haree, implementa husi kompañia Montana Diak. Maibé nia la'ós kontratu, ne'e emerjénsia ne'e la iha, seidauk iha kontratu ka la'ós iha tenderizasaun. Ida-ne'e hanesan emerjénsia ida, Estadu iha adjudikasaun para fó fiar ba kompañia Montana Diak atu halo implementa projetu emerjénsia ida-ne'e. Ami hahú servisu ida-ne'e komesa iha mais ou menus dia 26, dia 27 Fevereiru liubá, to'o ohin loron. To'o daudaun ne'e, mais ou menus kompañia implementa projetu reabilitasaun estrada ne'e to'o ona etapa saida, mais ou menus? Primeiru, ami sei loloos halo kompletu ne'e, ho ninia sorin-sorin ne'e halo kompletu ne'e. Maibé primeira etapa ami halo ne'e mak primeiru halo saluran. Saluran ho nia tutupan hotu, depois ida-ne'e mak halo husi sorin-sorin ne'e ami sei halo ida-ne'e. Ne'ebé durante ami servisu hahú ne'e, komunidade ho autoridade sira-ne'e, sira koopera tebes ho ami kompañia, ba hotu-hotu la'o di'ak, ne'ebé la iha ida problema. I kona-ba projetu ida-ne'e, dala ida tan ha'u hatete katak projetu ne'e la'ós tenderizasaun, maibé ne'e adjudikasaun husi Ministériu Obras Públikas liuhusi governu atu hala'o ida-ne'e. Ne'ebé ninia orsamentu hira ami seidauk hatene, ninia progresu ne'e, orsida ami sei, ohin mai sei remata ne'e, fulan ida tanba liafuan ida dehan katak emerjénsia ne'e, ita labele hatene uluk ninia be, to'o ne'ebé, to'o ne'ebé. Jadi, ne'e la'o terus hela de'it. Ne'ebé to'o ona 3 kilo ne'e, dehan 3 kilo, maibé ami halo uluk 150 meter. Entaun signifika ami halo uluk ida-ne'e ne'e, depois ninia progresu ne'e to'o ona ne'ebé 150 ne'e ami halo to'o ona, mak foin be Estadu deside atu ba halo fali seluk. Ba daudaun ne'e, mais ou menus, valeta ne'e, saluran sira ne'ebé ita-boot sira haree ne'e, mais ou menus iha parte liman karuk maka hotu ona ka, ou foin atinje mais ou menus pursentu hira husi totál kilo ida ho balun to'o iha Pura? Ami komesa halo ne'e, iha sorin-sorin ne'e, seidauk halo kompleta hotu tanba ita haree tiang listrik mós husi EDTL seidauk sobu hotu, ne'ebé ida-ne'e maka hanesan impaktu uitoan, maibé sira mós esforsu ohin daudaun ne'e sira sobu. Ne'ebé sorin-sorin ne'e ami halo ona kuaze 300 meter hanesan ne'e ona. Ne'e etapa pertama. I depois iha kontinuasaun ne'e, sei ami halo nafatin, se karik la iha udan boot, la iha problema, ami kontinua halo to'o be remata. Depois de saluran remata tiha hotu, kompañia sei kontinua ho faze ida ne'ebé tan? Depois ami halo hotu tiha, sei halo sorin-sorin ne'e, sorin-sorin ne'e sei pasang paving, ema la'o husi leten ne'e. Ami sei halo ida-ne'e. Depois be saluran hotu. Anu saluran ne'e lalais, maibé orsida pasang be nia sorin-sorin ne'e mak orsida sei kleur. Aterru seidauk ida? Estrada ne'e seidauk? Seidauk, seidauk. Tanba ida-ne'e, konforme tuir obras ninia ba, haree fó ba ami ne'e, ami halo rata to'o be aspal ne'e de'it, la aumenta tan. Se karik aban-bainrua ba estrada ne'e sobu, entaun ida-ne'e ami la hatene, mas be estrada la sobu ida. Ne'e pasu estrada ne'e de'it. Entaun agora daudaun ne'e estrada sira antigu ne'e sei nafatin ka sobu tiha ona? Ha'u hanoin ida-ne'e sei nafatin tanba ami halo be saluran ne'e pas ho be Nia tun husi aspal ne'e iha 15 centímetros, ya, 15 senti. Berarti signifika Saluran nia naruk ho nia luan hira mais ou menus? Nia naruk 70, depois nia luan ne'e 70. Nia naruk mai hanesan ne'e 2 meter, 2 meter kali 70. Nia naruk 2 meter, nia luan ne'e mak 70, sin. Depois estrada nia luan hira mais ou menus? Estrada nia luan mais ou menus 6 metros e 50, mais ou menus. Mas loloos ne'e iha 6 meter, maibé konforme haree ba estrada nia luan ne'e, depois ninia patokan loloos ne'e iha 6 meter 50. Estrada ida tuan antes ne'e 6 metru hotu ka, ou depois de halo alargamentu ne'e mak aumenta ba 6 metru ne'e? Ida nia luan be 6 meter 50 ne'e, depois de alargamentu, se estadu, nia iha estrada ne'e mais ou menus be 4 meter ka 5 meter hanesan ne'e, estrada kloot liu. Agora halo alargamentu ne'e mak ninia laran bersih mós ne'e mak 6 meter ou 6 meter 50. Dezeñu seidauk iha? Dezeñu apa? Desain? Desain sudah ada, kan? Sudah. Ah, sudah. Ne'e iha tiha ona. Tuir dezeñu ne'e mais ou menus estrada valeta ne'e sei kompleta ho saida mais ou menus? Ne'e sei halo be sorin-sorin ne'e sei halo kompletu hotu. Ne'e saida, halo saida? Por ezemplu, iha fatin ida ema la'o, iha jardín. Oh, halo kompletu ho nia hanesan ne'e trotoar ne'e, trotoar ne'e tenke halo kompletu para ema la'o ain ne'e bele saida. Jadi trotoar ne'e iha mais ou menus iha 1 meter ka 60 senti hanesan ne'e, para ema la'o husi leten. Ne'e trotoar ne'e sei iha. Sei halo kompleta hanesan iha fatin seluk. Entaun estrada kompleta ho trotoar de'it? Sin, halo trotoar, depois halo kompleta ho pasang paving iha leten para ema la'o. Iha jardín ruma iha? Lae, lae, ida-ne'e lae, ba ida-ne'e lae, só fatin. Husi 3 metros ne'e, mais ou menus 1 kilómetros ne'e, mais ou menus kilómetru 1, metru 500 husi ponte mai frente to'o iha Pura Taibesi, eh? Sin, sin. Ne'e etapa primeiru nian? Sin, sin, etapa primeiru nian. Etapa segundu ne'e halo kompleta 3 kilo ne'e, depois de 150 meter. Ida 1500 meter ida be ikus ne'e, ida 150 ka, ida 1 kilo 500 ida atu implementa ikus ne'e, ne'e husi ponte mai frente sa'e fali ba iha estrada boot? Ida be estrada husi mai frente, dalan ida tanba Sinarate nian, ne'e sei ke parte ketak ida. Depois ida-ne'e ba iha bundaran Taibesi laran iha merkadu Taibesi ne'e to'o iha ne'e. Oh, ne'e kompletu. Ne'e kompleta iha 3 Iya, 150 ke, iya, 1500 meter. Iya, 1 kilo balun. Ne'e mak totál saida? Totál projetu be 3 kilo ne'e? Sin, sin, sin. Ida primeiru ne'e 150, depois tuirmai mak 1 kilo 500, i depois ikus mai mak 1 kilo 500 ida. Mezmu projetu ne'e emerjénsia, karik simu ona orientasaun husi governu, mais ou menus ida 1.5 ne'e, kilo ne'e, kilómetrus ne'e, ne'e sei aselera atu remata sá fulan, mais ou menus? Hanoin ida-ne'e ita labele saida tanba ida-ne'e emerjénsia ne'e. Emerjénsia tanba ita haree agora ne'e tempu udan, depois ita mós sei halo komunikasaun ba komunidade sira ne'ebé tiang listrik liuliu, mak ida tiang listrik labele iha udan. Ne'ebé kuandu tiang listrik ne'e EDTL mai subu tiha ona, udan ami sei esforsu nafatin, i mudah-mudahan, ita labele promete ona tanba ida-ne'e emerjénsia. Tanba tuir ami-nia haree, ami kompañia ami-nia haree ne'e kuandu emerjénsia ne'e kuandu mai haree la di'ak ita suku fila fali muda hanesan ne'e. Tanba ida-ne'e mak halo be menghambat uitoan. Maibé halo loos de'it hanoin ne'e, tempu ne'ebé mak 150 ami saida ne'e ami bele halo hotu. Entaun agora daudaun EDTL, kanalizasaun bee moos liuliu husi BTL ne'e, karik sira mai sobu ona kanalizasaun pipa, ring eletrisidade sira nune'e bele fasilita ita-boot sira. Ne'e husi programa governu liu iha Ministériu Públiku sira servisu hamutuk ho EDTL parte SAS, ami servisu ne'e kompañia halo ninia, i EDTL halo ninia, i husi SAS halo ninia. Jadi sira mai, dala ruma sira fila, bainhira fatin sira presiza, bainhira kuandu ami ke'e mak be hetan tiha ona tiang listrik, entaun sira mai agora daudaun sira halo hela. Asi agora daudaun sira sobu hela tiang listrik sira-ne'e dada loos ne'e para ami servisu. Daudaun ne'e, husi kompañia, mais ou menus ema hira maka servisu iha ne'e no ekipamentus pezadus saida maka agora daudaun mobiliza mai iha fatin ida-ne'e atu aselera servisu ne'e, mais ou menus? Ha'u hanoin kona-ba mobilizasaun materiál mai iha lokasi ne'e kareta ne'e de'it, ha'u bele dehan katak ne'e la konta ida. Ne'e ita sutu. Iha ne'e eksa rua, eksa rua mak permanente ne'e. Sira seluk ne'e, ami husu oin ne'e, rua ka tolu ka haat lima ne'e mai de'it. Hanesan be kona-ba aterru ida be estrada ninin sira ne'e. Mas ekipamentus boot rua mak ne'e, Exar rua mak ne'e. Ema barak servisu ne'e? Ema husi kompañia, enjeñeiru, supervisor, komandor, ami ne'e, loron ida, iha na'in hitu hanesan ne'e. I depois seidauk konta ba sira be lokál nian, sin, lokál nian seidauk. Jadi ami kompañia ne'e, kada lokasi ida ne'e iha na'in ualu. Sin. Servisu la'o di'ak? Servisu la'o di'ak, la iha impede ruma husi ema ruma ka saida, la iha, servisu hotu-hotu la'o di'ak.